Koktisalo Mohanpur Mondolni saktharmung bai Tulabagan Football Matho Field chini International Yoga Divas sal palaijakha. Manjakha hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi amchaini lukurok. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni inspired by 2015 bisini simi Bharat hakotoro 21st June salmario Yoga Divas sal palaijakha. Abo hai kheno koktisalo Mohanpur Mondolni saktharmung bai Tulabagan Football Matho Field chini International Yoga Divas sal palaijakha. A salni Yoga Divas o manjakha hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath no khobwi amchaini lukurok. A salni pandao kok sanani thangwi hasteni hukbar montri Ratan Lal Nath sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi ni inspired by International Yoga Divas palaijakha hwnwi. ছেলে মেয়েদের ড্রাগস না নিয়ে শুধু যোগা করান, দেখবেন শরীর কি ফিট থাকবে। একটা আছে, ওইটা আছে, এটা কি বলে, জিম। জিমে ঠিক আছে, ভালো, এটাও শরীর ফিট থাকে, কিন্তু ফুল বডি, একবার নখ থেকে মাথা পর্যন্ত সমস্ত কিছু যোগা। আর ওইটা এবার আমার হাঁটুর মাথা, কারো কারো দেখবেন পাটা চিকন, মাসল বেরোচ্ছে, তাহলে এটা টিউমার হবে। 2014 কিভাবে শুরু হলো? কেমনে শুরু হলো? এই যে আন্তর্জাতিক যোগ দিবস, মানে সারা পৃথিবীতে আজকে 21 তারিখটা পালন হচ্ছে। A salo world ni kwrwng kwrwng thaibo palaijakmani hai kheno hasteni Mohanpur amchaio bo palaijakha Yoga Divas. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.